Já, það er megavegan, sko. Það er nú máli. Það er svo þetta dett ekki. Já, af hverju það þessu, sko. Heyrðu! Nú rekaður mig alls, sko. Búin að hafa fyrir. Antoni! Antoni! Yes! Sorry. Skottan, helvín! Þetta getur ekki reynum áli, bara þetta ónýtt dráttur og hvernig þetta búið. Þetta ónýtt! Heiðu, það aðeins að taka í þetta hennar. Þú sann niður jakkan minn, aðeins niður jakkan. Niður? Já, niður, örlítið. Það er nefnilega að fara að sjást. Sjást í baki, sko. Takk. Þú er góður minn áhugur. Ó, jésu! Vó, heyrðu. Fara sjálfið þarna! Ó, fyrirgeðu. Sorry, I'm gonna have a mental.